Damir Šodan, dvije pjesme za penovo čitanje. Iskušenje svetog Antuna. Sad znaš da je sila koja je onim razuzdanim konjima tako napasno istezala noge počivala još davno u utrobi seoskog raspela. Ali čovjek je slijep dok sanja nogomet i pušta šišmiše da mu slijeću na uska regrutska ramena. Ako poželiš znati nešto o religiji, moraš prije toga probati seks na eksu, sredovječne gimnazijalke, Stari zavjet ili bungee jumping. Uglavnom nešto malo pomaknuto. Da li je to odmah znao? Naravno da ne postoji Bog dok lečiš ispred mašine za novac. I pjesma posvećena Charliju Simiću, kao što i samo naslov kaže. Charles Simić u njujorškom taksiju 1967. Istorija 20. veka nepopravljiva je kao onaj prozor u ulici Majke Jevrosime, polomljen još 49. što ostade vazdane zaceljen kao rana kakvog hrabnog Wagnerovog jurišnika u kartoteci mesnog doma zdravlja. Ko zna, možda je duplja u stablu jabuke u unutrašnjem dvorištu našeg detinjstva tek još jedno skrovito mesto zaboravljenog i svojeglavog bivstva. Bilo kako bilo, svemu su krivi krezubi kobasičari i naduti lihvari u masnim gamašnama srednje Europe, što natrtili bi i labuda u letu, samo da se oskvrne makar i najhromiji osjećaj za lepo. Ali čak i ova vožnja po upornoj kiši od Wall Streeta do Muzeja moderne umjetnosti itekako mnogo će da košta. Nekmo li svi ti novi poreci što nikoše iz naprečac pacificirane berlinske šute? Sreća pa će Beatlesi svojom vedrom pesmom nekome i danas ulepšati dan. Hvala.